Padziko mpano nthawi sanakwane, ifa zinazi abale hinu zimadza chifukwa chosadziwa. Tiyeni tiphunzitsane mtikuperanji matenda omwe abale ali kutita tingapewe bwanji. Ine tuli ndakondwa kuti mwafika, ndiponso mwafika nthawi imodzi, simunanditayitse nthawi. Chimene ndikufuna kukuwuzani ana inu, inuyo mudzinditenga ndithu kuti ine kholo lanu, funa nonsenu makolo anu adatani, anamwalira, anali opondana onsewo ndithu anatisiya, nde ndinatsala ndi ndani? Ndi ineyo. Pano pamene ndakuyitanani kuno, nkhani yayikulu imene ndakuyitanani kuno yandisangalatsa kwambiri, ndiye kuti mzanuyu waganiza mofatsa, banja panopo afuna kuti lithe. Ndiye ndinaona kuti wachita cha nzeru kwambiri, chifukwa uyu amandikayikitsa kuti kodi ine ntangoti ndagona, uyu adzakhala pati? Banja losauka ngati ilo, alibe china chilichonse, palibe chimene amanthandizapo, amadzithandiza yekha m'nyumbamo, ndi amene amadyetsa. Ndiye ndinaona kuti apapa ndiye zatani, zafikapo, zili bwino. Ndipo ine zandisangalatsa kuti wafika ikha poganiza Hey! ndikuzindikira kuti chani, apapa payere payere banja lithe, chifukwa inetu ndiye ndimango adabwa iwowa. Tionani kuonda, onani mmutu umwe anameta, kusonyeza kuti olo ndiye ku saluni yomwe samatani, samapatsayi. Inu munthu umafunika mama wa munthu ukadzuka uzionesesa mzimayi wabwinobwino wa pabanja pako, kupita ku saluni, wakonzese mmutu mwako, ndipo sutherapo mpoto kandi tizikhadabo maneozi utambalale chonchi azikukonza muphazimu, mikono mukukonza bwinobwino zikhadabo, munthu amayi. Koma awa olonani weti aluza kumenetu. Ndiponso uyuyu ndikumuthokoza chifukwa kuganiza mwansanga. Pamene ndikuganizano pano mutu wanga ukuwira, nzonena kuti uyunso ataganiza mofatsa, chifukwa palibe chimene ndimaona kumene kuti anta pang'ono, chifukwa atakhala kuti uyu watero wapeza wabwino, uyunso watero wapeza wabwino, apeza mamuna ngati amene udapezere iweyo, zingandisangalatsa. Kwabasi. Ukuona mmene ukuonekera, Ndikuwuzani. mamuna wooneka bwino, mamuna wa ndalama zake, Osamala. mamuna amene amandipatsa ineyo zinthu zofunikira. Koma kuti kudzuka mammawa pa tebulo bredi, majarini bwinobwino, awa samaziona atu, mazira, sausage, chani, kudya ndimaita kusankha kuti kodi leroli ndisankhe chani pamene papa, makeki Ukuoneka. ali pati, ali pamene po. Ukuoneka. Tikamadya meal imakhala three course meal, zonse bwinobwino, palibenso chovuta. Koma awawawa ine ndinapitako kunyumba kwawo, zonsezo palibe. Ukuona nthumbira Bredi zili mmutuzo, amangodya opanda majarini. Thumbira mmutumo, Kusauka nthumbira kupose mutu wakongola ngati amene. Kusauka kupose pamenepo. Mamuna amene uja ndosauka, anti mumusiye. Ndipo ine nditonenetsa mumusiye. Kodi inunso inu amuna anu za ntchito bwa, CV yawo ndiyotani? Chifukwa nde ndikalero anayambira lija ndikuyang'ana ntchito, ndikuyang'ana ntchito mpaka nalero. Nenetsa. Nyumba akukhala yanu yokupasani kuntchito, madzi, mabilu, magetsi, chani, mmalipira ndi inuyo. Zonse. Inu mmapindulapo cha? Palibe. Asisi mmapindulapo chani? Anthu Womvetsa chisoni, womvetsa chisoni koopsa, womvetsatu chisoni. Kupita ku nyumba kwawo, ntchito yonti abambowo azikunena iweyo, Basi. Iwo masekerera kuti ati Ndiye pachatu akunyogodola, kumakusekerera, amabhakira. Akuabhakira iti Eh. abambowo zona, munthu wabwinobwino ngati uyu, eh? Mutaganiza ngati mmene alili awowo, bola. Ayi, ndikuseka za asisiwo. Oho. Kuti asisi mmabhakira ditu amuna anu ino, chifukwa chani? Asisi. Amunawo zomwe akunena awa za CV zo ndi sisi chimodzimodzi. Kodi pa CV po alembapo chani? Palibe. Alembapo chani pa CV? Kumangokudyerani basi, kumangokudyerani. Asisi, Eh? Yeah. tendithane nawo asibambo amenewo. Eh. Inuyo Inetu tamandani ndalolera. anu, asisi. Inetu ndalimba mtima. Mwamva. Ndiwandisangalatsa. Asakhale ine ndalimba mtima. Wandisangalatsa kungonena kuti poti ine ndinochikulire, ineyo ndi amene ndili kholo, sindingathe kukhala pa milandupo pamene muzikazenga kunena kuti banjalo litani, lithe. Koma kunoko timange chimodzi kunena kuti banja litani? Lithe. Lithe. Azakhale. Likachoka kuthauku lithenso uku. Kunena kwa uyu Likhale apa. Kumetaku sitimuziona ngati ndi style iyi. Ayi. Nkusowa ndalama uku, nkusowa munthu ondithandiza uku. Zachikalekale zimene zili mmutumo, zimene timachita ife kalekale. Nditu ineyo Kalekale. ndikakhale basi Mrs Chisi, nkhani yake. Umisizi wake wongopwetekeka nawo. Kodi ndafunsa ineyo. Mmene mmandiyitana pano, mmanditanena kuti muzakamba nkhani yawo kapena mmayitananso kuti muzakamba nkhani ya ine? Nimadzakamba nkhani yayava uyu yoganiza mofatsa, ndikuti iweyo tikuwunikira osanachoke pano kuti iwenso ukachite chimodzimodzi, nonsenu mukhale ndi mabanja oti ine ndikamalo wako kubanjako kuzikhala kubanja kolozeka, koti ndikamachoka kumeneko majungwa ndanyamula, osakhala kupita koma olo anta kupita olo chakumwa. Kodi ndi zinthu zabwino kuti niyo muzipita ku nyumba kwa munthu, pochoka kumeneko ndikunyamula majumbo, munthu uja akumenyedwa, akuzunzika mnyumba muja, alibe mtendere? Asisi iye. Iwo ndili pabanja koma sindimamenyedwa, zonse bwinobwino. Ineyo ndisiyeni. Asisi, inuyo ngati banja lanu mmalowere, mmalola azakhaliwa kumalilowa ndikumakulamulirani kuti Sakutilamulira. Sindikulamulira. Ndipo ine asisi, pena pake muzimvetsera zimene abale anu akukuza. Kunotu ndikumbali. Abale, uyu. Kuno ndikumbali. Banja asisi. ndi anthu awo. Amati wakutsina khutu ndinda Banja ndi ndinasi. anthu awiri. Ife tikuwunikirani zoti zikuthandizeni. Iwe Wana umuthandize uyu, iwe umuthandize uyu, usamvere izi. Iyayi. Umuthandize uyu, unene zogwira mtima, Uyu banja wamvetsetsa, litani wamvetsetsa. lapita. Umphawi wauona. Chaine ndachikhazikitsa. Mmene ndikamve nyumbamo Iniyo ndiye zoti latha. Chaine ndachikhazikitsa. Awa mwatengere kwa anthu akathandize. Ayi, Kutheka palibe. muna wanaje sakena kaka Awa zakhali, anaje ife sitikudziwa. palibe. Palibe, sindinadye kena kalikonse. Inuyo banja ndilanu. Ngati mwapanga chisankho kuti banja lifuna kutha, inolo ntakukakamiza asisi, simungakakhale ndi amuna anu. Pangani chimene Kani mukuona. ndikuona kuti Ndiye umphawiwu musandipange suwasunga. Musandipange force, musandipangire maganizo. Ndine wamkulu, mwamvu, ndine wamkulu. Koma tumuzafuna abale anu. Kwambiri. Azibale anu tumuzafuna. Ndifaka Asisi. mati chibale ndipyera, ndino abale yanga, koma simungandiuza kuti thesa banja kapena vomera banja, zili ndine. Odi. Siringogwadira bomba. Osati ndikakhale apa. Apa eh? Eh. Chabwino. Ndithudi. Galimoto. Endetsani bwino, imitsani bwino, mabuleki agwire ntchito. Iya, ikakhala bwezi mkuthawa tapa. Kuzikhali discipline. Sikuti wina alesa kufunenia. Mamvesesa khali meneyo. Idiots. Idiots. Iweso idiot yomweyo, iweso idiot yomweyo. Tizisamala poyenda pa msewu. Imitsani bwino, mabuleki agwire ntchito. Thokoza kuti tonse tafika anopa, palibenso kutaya nthawi yayi. Anopa tingopita straight to the point. Nkhani ija mafotokoza ija, alamu mukambe kuti munthu yamve, akamva ati mmasule azipita. Zikomo kwambiri akuluakulu nonse muli pano, ndathokoza chifukwa chakubwera kwanu. Maganizo anga ndakhazikitsa, mtima wanga ndamanga, ndipo chimene ndakhazikitsa m'maganizo mwanga sindikuyembekezera ndi mmodzi yemwe kuti achimasule. Sindikufuna wina andipase nzeru za mtundu wina uliwonse, sindikufuna. Panopa tikhoza kukhala anthu osiyanasiyana maganizo kapena maganizidwe kapena mamvetseredwe a nkhani kukhala osiyana. Ineyo sindipita mu nkhani momwe inakhalira chimodzi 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 chimodzi, titaya nthawi. Koma papa nkhani yayikulu ndiyokuti ineyo Chisi ndathana naye, banja sindikulifuna, wakwatira kulilongwe mothandizidwa ndi alamu anga amanganya. Alamu, ndikufuna mukamange uku unkhoswe pakati pa Chisi ndi mkazi wa kulilongwe. Ineyo Chisi za banja ndi ine palibe, ndipo sindikufuna. Zikomo. Bwanawe pepa timachula na chimwene akasipana lubale ndi alamuwa koma apa chimwene wathapo uli ndi zoti ulankhule tisanakulipange lilisi kuti uzipita chifukwa pamuzi pano ukhala ngati sipakonso yayi mawu ndi amene walankhula mulamulo uli choti ulankhule. Mota akazanga angolapisa. Iyayi. Akazako nda. Banja ndimela thali. Akazako pano palibetu. Akazako nda. Akazangaso iyayi. Akazanu ndajawa aku restaurant. Ndugu zangu apa mukamba zolakwisa. Ndichani mugwada ndichaniso mugwada zonyengerera nayi banja latha. Abwera ngakhale apo. Zogwadaso apapaso. Koma ino achisi ino madziwa nkaza kakuzani kuti ine sindikukufunani soni panopo. Sindikukufunani kukusasani kukuzani kuti basi kazipitani. Madziwa zimene zimatanthauza. Madziwa zimene zimatanthauza. Musayang'ane basi tamandiyang'ana na achisi. Ino watisadziwa chimene chimatanthauza munthu akaona kuti sindikukufunani. Nkaza kuza kuti sindikukufunani amatanthauza sindikukufunani. Ndiye niyo sizomagwadaso so apapa wapepesa. Kuti chani? Chabwino kuti mkaziyo sakuwafuna achisi. Koma ine ndifunso. Nkhani yake itiyo. Nkhani yokuti achisi anagwidwa ndi chibwenzi. Nkhani yake itiyo. Nkhani zilipo zingapo. Nkhani ndi zambiri. Nkhani ndi zambiri. Chifukwa ene yake nkhani watu eti safotokoza bwino bwino. Atiuze bwino bwino afotokoze cheni cheni. Nkhani ndi zambiri. Zifukwa zingapo zimene wako. Koma zikulu zikulu ndi ziwiri. Chamwali chanu tuchikundu makhalira chofira apo. Nkhani ndi zambiri koma zikulu zikulu zimene sindikufunira zibambo amene ndi ziwiri. Mufuna muzidziwe. Ali ndi mkazi ku Lilongwe amene afuna kukwatira mothandizidwa ndi alamu amanganya. Komanso abambo alibe china chilichonse nameratu sisi ine kumene sisi zikufuna simukudziwa inuyo. Munthu apa banja Mrs. Chisi masiku ano ndi masiku ena inu. Maona ngati zimene mukupanga inu zene sindikuzifuna. Zitukuko zimene mumamangazo mukuona ngati sindikuzifuna. Ndeni ngokhala basi akazi achisi ndikamaenda kusema akazi achisi ineyo fuseni chifukwa inu mwazi waliti kuti awanda mphawa libe chichonse. Inu simamona chisi kuti ndosauka simamona chisi kuti ndosauka musabafuse mafuso omuyesa munthu mwapa ndikufusa aje mali yako adziwaliti kuti chisi ndi mphawi kaye ndinadziwa kalekale koma nayi ndi chiyembekezo kuti tsiku lina lake azakhala munthu akamatsanzire zimene ine ndimamuuza. Masiku akungodusa adakali mphawi mufuna zingodikirira bera musiyeni mchemwali wanga akwatire olemera. Kodi mwabwera pano kuzafuna kudzati ndizibwenzi zingati kapena mukuzamba kapena mukuzathandiza chisi kuti ndisasiye banja. Mufuna tidziwe kwenikweni kuti nkhani ndi chani. Ine zimene mukunena apa chimene mukufuna mudziwe ine ndati ndizibwenzi zingati. Nkhani yoti inuyo mwamuna simukufuna si nkhani. Nkhani ndiyonena kuti mufotokoze inu. Cheni chimene ayi. Musandikakamise zimene inu banja simunakhale nalo mwapa. Musandikakamise zimene mtima wanga wandiuza kuti ndipange. Musandikakamise. Ine musakhale kana nthanzeru panopa. Mwamva. Pero sindingakukakamise ndi chimene inu simukutani simukufuna. Komano nkhani ndiyonena kuti tizindikire kuti kwenikweni chimene chalakwika ndi chani. Inu ndo alungama inu. Chisiyo ndi magona naye ndine. Mwamva. Chisiyo ndi waine. Si wainuyoyi. Mufuna ndikuzeni chimozi. Muzimuseka atuyo. Muzimuseka uyoyo. Musatemawu. Banja ndakuza ndikalenda anthu awiri. Pano pazene mukupangaza sisi, siunake tikazakona muli achisi. Anthu tizakunenani. Kutiso. Mukuzipeputsa. Kutiso. Mukungozipeputsa. Asisi kutiko chisiyo ndi inayo kutikoso. Asisi banja ndi banja. Samathimisa ngati magetsi banja ndikuze nasi. Ukaiona switch yo pamene ili ilipo. Ukangoiona switch pamene ulipo mapita ta. Eya. Asisi. Out. Inuyo ndi uhula ungati umene mwapanga. Ndipo inu. Ndi ungati umene mwapanga. Zugwizana ndi zimene tikamba pano za uhulezo. Ngati chisi mukumvera chisoni. Ngati chisi mukumukonda. Kaberekeni ana nkwatire. Kapena mtengeni ana nundumbeta. Mtengeni mukakhale naye. Period. Akakukhululukirani zinthu zingati. Mwamuna wanuyo. Kumamunena anthu kuti chitsiru opepera chisi ndipo ndeni mbuzi ya mamuna. Chifukwa chake sikugwada apa ndi mbuzi kumene. Ndizo sezo mwambogwizana nazo tu. Iwetu ndiona kali mwana. Ndakali mwana chani. Banja walizuwa liti. Amuna angawo ali pamenepo. Olemera. Okwana, Ndopendani. Inu ndakufuna mukhala banda babanja. Mng'ono wanu ali babanja. Asisi. Awa mafuna mazi. Asisi. Abwere pano ndimafuna ndineyo. Mudzafuna awo. Ayi. Munthu ukasanza masanzi sindinamvepo munthu ukutengaso masanzi omwe Kumanyambita. Kunyambita. Sindinamvepo. Dziko tu ndilozungulira. Sindinamvepo. Ndipo asisi inuyo mungonenaso ababa amuna anu ali apapawo. Osaukaso ngati awo. Zovala mangobweza zomwe kuwadyetsa kutani china chilichonse mumapangira. Inu ndiye muona ngati amuna anu ande olungama. Yetu ndiye panopo mphawi zonse zikutuluka. Banja mwathu mphawi zonse Inuyo tumusate amanganya achisi onse azipita. Akhristu akazangozindikira kunena kuti ndalama zimene amapereka sizikuyenda mmene zikuyendera. Muzaliziwa dziko. Nkhani yake so ichiso. Muzaliziwa dziko. Nkhani yake ichi. Nkhani imene ili pano. Ndalama zakuchalichi. Zona. Nkhani pe. Nkhani imene ili pano. Nkhani imene ili pano. Ndiye uyu sasambayo. Eya. Ndi nzaka wangu ndi. Yes. Amphawi onsewa awa. Akapolo. Wapeza kazi kulilongwe. Mogwiza ndi sasamba zake. Ndiye kumene koko auzana. Ife amaona ngati sitiziwa ine ndinapeza mu restaurant. Eya. Ndiye mwana wangayo watopa nazo. Wani watopa nazo. Mwamuna wa mtundu wanji amene Nimvesere. Akani pendo kuzi. Iya paseni mpaka yankhule. Alamupitirizani. Inu opasula. Ine ndapasidwa udindo pano. Cholinga chanu ndi chani? Ndi azakhali. Ndiwaluze nkhani. Ndiye inu khalani phe. Ndipo Joyce wasamaleredwa amunako. Azakhali pano. Upezeka kuti akuyenda ndi sister wakoyo. Oho. Kuti ndiwaluze nkhani. Nkhani ngati ndani? Muliye mukafunsa azakhali. Mwini mbumba. Mukafunsa azakhali. Mwamuna maboza ngati mkazi. Uyu malo mothokoza kuti amasungidwa ndi mwamwangayo. Mapeto ake Mwaimva iwe bwera kuno tabwera uyikira umboni apa Paulo. Paulo atanamenyedwa khofi uyo. Paulo tanena. Iwe simikize inu tamusiyanu samkhazike chete. Kodi apa palibe mwala ndikanamugenda. Mwaona? Mwamva? Mwaona. Mwaona chani? Mukumbakira tu. Sindikukumbakira tu. Tikunena kuti chilungamo chituluke. Chilungamo chituluke apa Paulo mukona ngati angana ame. Paulo amakhala pano 24/7. Makhala pasi kumakambangani ndi Inu munthu wa ntchito ndithu mmakhala naye kumakamba naye nkhani za mbanja milandu ya mbanja mwanu. Kumene wayikira umboni tu apa. Kumene ankamenyedwa kuti nauza ndife amene ankamenya kuti ammenye. Taganiza. Kulakwitsa pano ndipati tifunse nawo. Mwati tabwera pano kuti tizatani. Ndifuna ningofunsa amene muli inuyo abusa mwazika pa mpando woweruza lero. Kuti mwati tabwera pano kuzatani? Nkhani yonse takambilana izi mukuimva. Iwetu ndi munthu wamkazi. Iwetu anakulera amenewo. Joyce. Umakhala nyumba mwanga. Ndikani ndikuze Joyce. Mawu lankhula ina. Joyce. Joyce. Lino ndi ziko. Pamene uli pabwino. Kulankhula zimaza kubwerera Joyce. Mwati chani? Nkhani imene ili pano. Imene ndatumidwa kuti ndikambe ndi azakhali. Ndiye kuti awa. Sasambali apa sakumfunaso. Banja latani? Lathapo. Wani. Malo moti yeye azithokoza. Mwayankhatu. Tatabwerera pano chani mwati kuti sasambali banja latani? Latha. Sichoncho? Inu si mwana kuti banja latha. Ndipo kwa basi. Ziko kwambiri. Nkhani ayikulu mwana kuti iwo andosauka. Alibe chilichonse. Alibe chilichonse. Ndi malo mothokoza. Ndi malo mothokoza, malo momwe ndifasira. Ndazikapeza zibwenzi. Okay. Singasimwaona mmakuza. Una kuti iwowa mena malankhula akazangacha. Iwowa agwidwa kambirimbiri akupanga zawo. Mwagwira inuyo. Mangokhululuka. Anthu olemera akagwidwa atapanga zoopsa atachimwa akandikuba akandikupha akandichigololo anthu olemera amavuta kuvomera. Simwaona? Iwo nthawi zonse tikafunsa kuti mwachita izi ndikulemera kwawo uku amayankha ndiwo spokesperson. Amakhala ndi anthu ambirimbiri kumanenera iyayi pamene wasalapanga zimene zonso. Iwe ndine ndi anthu osauka. Tikachimwa tikufunsidwa kuti titani kuti tiyankhe e kapena iya. Ndiye inu muvomereze kapena mukani. Inu ndi munthu osauka ngati ineyo. Osauka ukapasidwa mulandu ulibe mneneri. Kuti azini ayi olemekezeka wakana iyayi umadzikanira wekha monga Yesu. Amafunsidwa mafunso. Ndiwe mwana wa Mulungu kuti chani amaziyankhira yekha. Padapezana kuti Petro malo mwa Yesu akaza kuti zakuti. Friend for osauka. Olemera makhani yani kuti wanenera. Inuyo ndi mwayankhe akazanuwo ati banja latha matikuzwa ife amene wo ndi akazanu. Ndi mwayankhe. Munapanga chachiwerewere kapena iya. Anali akazawo. Ine antampang'ono. Zikomo. Antampang'ono. Akana. Basi. Nkhani yachiwerewere ana akana. Imene yachoka. Yasala ndi osauka. Ndino osauka ndinolemera. Zavala inu zamagulira ndi akazanu kapena iya. Akazanu omwewo. Kusauka akuona ndiwo. Iyayi kumatifa tifunse. Muli pa ntchito? Aha. Kusauka kwa kuvomera. Kusauka akuvomera. Avomera tu kusauka. Zachiwerewere kana koma kusauka avomera. Ya banja likuta ifuwa yoti iwo wandosauka. Inu ndalama mazitenga kuti. Ndalama mazitenga kuti. Mmaona atu anthu ali ndalama zambirimbiri akulemera iyi chani ndalama kumawagomera zili zakuba. Ndalama mazitenga kuti. Simanena kuti ineso ndine hule. Ndimakapanga uhule kuti ndidyesa iwowa. Ngambiri avomera. Ndiye ndizabwino kuti iwe hule iwe. Uziweruza nzako. Ndiye kuti uhuleo akundipangisa ndiyeyo. Ndiye kuli bwino ndikhale osakwatiwa kuti uhule wangawo ndiupitirize mwamtendere. Ine mawu akamba mayu andisangalatsa kwambiri. Mwanena kuti akhristu akaziwa kuti ndalama zidya Joyce ndi mwamuna ake ndi za anthu osauka. Sizikhala bwino. Sizikhala bwino. Kwambiri. Sizikhala bwino. Akangokwiya. Akangokwiya anthu. Kuona kuti tikusauka ifeyo mu mpingo tikusauka. Chifukwa kuti Joyce watenga ndalama Joyce. Mkuzija Joyce iyo kupanga makani. Sizikhala bwino. Kodi nimeso wankachisa maja sankachisa. Tauzeni awo. Wankachisa maja sankachisa mama. Kodi ngati anthuwo akumaba ndalama zoko. Akabayiwa nkumazatigayira ife. Musalandire. Ndiyo ife ndolakwa. Ogayidwa amakhala olakwa. So olakwa. Abusa amene. Munthu waba ndalama ife sitikudziwa kuti waba. Ife akuzangokugayira. Amakugayirani kapena amakhala kuti akupereka. Akuzatigayira. Kodi ndifuna ndifuna ndikufunseni. Ndiye mukuchita mislead anthu. Ndifuna ndikufunseni. Inuyo ndinu mbusa. Amene muli pamwamba. Ndiye ikubwera nkhosa yaying'ono. Ndi ndalama kuzakugawirani. Sikugawa kumagawa kuti munthu kupereka kwa Mulungu. Dikirani. Aku ata kwagawira. Iwe sungafunse kuti iwe lero wandigawira. Mawa wandigawira. Nkucha wandigawira. How many gawiring? How many gawiring is? Akupereka molo wa manja. Koma sipano kwagawira. Iyani. Afuna ndendaliso. Joyce. Kodi Joyce makani gani? Ine fasting uma fastingira akristo omwewo. Ndabwera uzandipasa zinthu ndisalandire. Ndikwatumigira anthu omwewo. Kudya ndinu kapena zikuyenera kugwira ntchito zapachali. Anthu ndikwatumigira ife. Ntchito yapachali chiyo. Ndifunsa funso. Ndikuti iyi mkhristuyo ndi iweyo. Iwe ndi wa ndalama zambiri kusiyana ndi mkhristuyo. Tsono mkhristuyo azibwera azikugawira lero 1 mawa 2 3 idadi gawiringi. Kodi ife ndikachena dalawisa. Kuti iwe ndalama Tikachena dalawisa. Sufunsa ndalama utenga kuti. Ukundigawira ineyo. Where are you taking the money from? Is this gawiringi kapena sharing? Dalitso mafusa. Ukulitenga kuti. Sunga fuse. Kodi Joyce, iyo sungate kuvomereza kuchimo lako. Iya. Joyce. Mutakupereka jaji 10 kwa kupereka jani za building jani. Inu ngati. Inu munaona munthu andalama kuvomereza chimo lake. Anthu andalama samavomereza. Samavomerezatu. Iya ine koma apa mposapa. Iya ine koma apa mposapa. Kungonena kuti pepani mundikhululukire, ndakulakwirani ndakuberani kapena ndapanga chakuti ayitu amona ndipepesa chani ababa. Mukuja ndalama chani. Mukuja ndalama chani. Anthu atipasa kuti tizidya kumene. Anthu akuti gawira. Kupasani kuti muzidya. Anthu akagwira ntchito kaya tani. Koma kutenga ndalama zizoti pasira. Ife tisazigwiritse ntchito. Simuna kukuba iya. Ife situkudziwa kuti. Koma simuna tutumuke. Iya. Simuna tutumuke. Tizitutumuka ndi chani. Simuna tutumuke. Munthu akudali magalimoto ambirimbiri. Munthu adali magalimoto ambirimbiri. Ndiye watenga awiri. Udzatipasa ife mphatso. Ife tikani. Kuti mphatso izi zithandizira mpingo. Ife tikani magalimoto. Ndinosaukisisa. Mphatso zikubwera. Ndiye tizikani. Inu magalimoto mulibe? Tili nawo. Oho. So alipo palibe anthu ena opanda magalimoto. Ndezili ndife kwapaso opanda magalimoto. Ndiye munatero. Koma siye waona ife. Munatero. Mwaona anthu olemera. Ndalama zikafika pena pache munthu amazungulira munthu. Abusa feki ndakazawo. Mwaona awa. Joyce ndikuuze. Pakamwa pa kumasamala. Ukamafuna kulankhula uzidziwa kuti nakuti anthu amene akundimverawa alipo anzeru kuposa ine. Iye ndikuuze Joyce. Iyayi. Osamangoti Joyce uyu ndi kazanga. Dzina yake ni ndani? Dzina yake ni ndani? Kumanena kuti awachisiru inuyo kumana kuti awachisiru. Achisiru kumene. Munaona bwanji kodi munthu kwa muna mamuna kuti chisiru. Ine bwanji ndizipita pambasikoni. Ine ndizipita. Zipita na sisi endani bwino. Ine chimene ngalile mawu omaliza ndonena kuti iyi. Sisi bwanji ndizipita. Zipita ni endani bwino azimayi. Mayi ndikupezana. Chimene ndalira tu. Nthawi yolira inadusa. Mukabeka mwana zakwatane ndi chisi koma Iye tsono msanandaule. Awa atha kupeza mkazi wina ndokukwatira msanandaule. Koma nkhani ndionena kuti inuyo ndi akazanuwa mukuthesa banja la ine yake mazipanga ngati nthawi zimazipanga nthawi zonse ngati kuti inu anthu oyera pomwe nanso muli ndi vuto. Mukutipesati kukhala munthu pa mpingo kumasogolera ampingo anthu akangodziwa kuti iweyo umabera ndalama ulemu umene uja umatheratu wonse pansi. Koma ukakhala munthu wanzeru umatuluka poyera ndikuuza mpingo ine ndine munthu mundikhululukire sindinachite bwino monga anachita anthu kale uja ndani Zakeyu ananena kuti ndibwezera tangapo pomwe inu mukupezeka kuti simukukanayi anthu amwe mukupasani katundu Joyce ngopaka makani ine uyu santaise nthawi inu nkhani tabwera pano ya chisi inu muzingo yankhula amuna angati koma ndiponso ukupita kuti santaise nthawi zu kumamwenda ine asantaise nthawi tabwera nkhani ya chisi ababa muzika makhani ya ine ngati uli mphawi ukulankhulitsane zimenezo ngati uli mphawi ndipo ngati simagwira ntchito udzafera mumba mphawi pomwe ife zitikhudze mufune ife anthu akamabweresa mphaso tizikana Iya msamakane muziyendaenda choncho ndalama zake ngati nzanu yendani zuzu yendani abwesa magalimoto tilandira ziyendaendani ndiwo sife ziyendaendani anthu kumasauka ife cha inuyo masuti polipoli mangopanga makani mwaona tuna alamu uyu musamufuna tiye.